Rabaradabaya diaba kataleba randebo sieteleba. This song says, "You will never ever change. You are the Lord and you remain the same." How many of you believe that with me tonight? Whatever He has said about your life must come to pass. Because He is the Lord and He never ever changes. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. Aha. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. Somebody lift it up and say, "You will." You are the Lord. You remain the same. Amis téléspectateurs, nous rendons grâce au Seigneur de ce qui nous permet encore aujourd'hui de partager avec vous sa parole. Ke mía nɔvi kple lɔlɔtɔ siwo le didiƒenukpɔmɔa dzi gaƒoƒoa mea, míeda akpe na Mawu ɖe miaƒe agbe ta be nu si ye mígbadza va ma ɖe wòtrɔ ya ta. Nous allons continuer ce soir par expliquer davantage le plan du salut de Dieu selon Paul dans le livre aux Éphésiens. Ke míagba yi míaƒe enumedzodzroa dzi sɔto Mawu ƒe ɖoɖo si be wɔku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti le Efesotɔ ƒe agbalẽa me esi ye míaƒe apostolo Paulo ŋlɔ na mí. Nous espérons que ceux qui sont encore en recherche de ce moyen du salut prévu par Dieu trouveront la réponse à travers notre message de ce soir. Eye míeka ɖe edzi be ame sia ame si di be yi alo le mɔ dzi be yewoate ŋu kpɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔ ya alo yewoate ɖo ɖeɖekpɔkpɔ mɔ ya dzia, woate kpɔ ɖoŋtsi le wòtrɔ ya ƒe nufiafia me. Nous espérons également que ceux qui ont déjà trouvé le Seigneur pourront approfondir leur connaissance de ce sujet si important qui est le salut. Eye míegbaka ɖe edzi be ame siwo xɔ Aƒetɔa dzi se vɔ, ke woagba xɔ nufiafia deto ɖe si la gba na be woagba dze si Aƒetɔa ƒe ɖoɖo ku ɖe woaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Nous allons pour commencer nous incliner devant le Seigneur et demander son assistance. Ke ne míadze gɔmea, míagba bɔbɔ míaƒe dziwo abia so Aƒetɔa eƒe amegbɔnɔnɔ gbɔ. Seigneur, nous te remercions pour cette occasion que tu nous donnes de partager ta parole, principalement ce sujet qui concerne le salut que tu as pourvu à tous ceux qui croiraient en Jésus-Christ. Nous prions pour nos téléspectateurs, ceux qui ne te connaissent pas encore, qui puissent te découvrir à travers ce message. Et pour ceux qui te connaissent déjà, je prie que tu les aides à approfondir leur connaissance de ce sujet si important. Daigne nous assister ce soir dans la délivrance de ce message. Nous avons prié dans le nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Le titre de notre message de ce jour est Le salut par la grâce, par le moyen de la foi. Ke míaƒe nufiafia ƒe tanya koe nye be ɖeɖekpɔkpɔ to xɔse me. Et notre texte est constitué du verset 8 à 9 d'Éphésiens chapitre 2. Eye míaƒe nuxexlẽa ele Efesotɔ ƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 4 sɔ yi 8. Nous allons lire ce passage. Eye míaxlẽ kpukpui yawo. Éphésiens chapitre 2, versets 8 et 9. Efesotɔ ƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 4 sɔ yi 8. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Ke míaxlẽ le ʋegbea me. Efesotɔ ƒe agbalẽ eta 2 kpukpui 4 sɔ yi 8 gblɔ be, elabena amenuveve wotsɔ ɖe mí to xɔse me. Eye esia la metsɔ mía ŋutɔ mía me o. Mawu ƒe nunanae. Menye dɔwɔwɔ me wòtso o, bene ame aɖeke nagaƒo adegbe o. Amen. Amen. Ces versets doivent se rattacher au verset précédent. Eye kpukpui yawoa woagbasɔe agbasɔ ta ɖe kpukpui siwo va yia ŋuti. Pour ceux qui ont suivi notre enseignement des versets précédents, Eye ame siwo te ŋu kplɔ mía ɖo le nufiafia siwo míewɔ va yi mea, vous vous rappelez que nous avons dit que Paul souligne le fait que nous étions morts dans nos péchés, dans nos offenses. Eye mietɔ miaɖo ŋkui be nyisɔ be fiafia mi gblɔ be Paulo le ŋkuɖodzi alo le gbeteɖedzi be míeku le míaƒe nu vɔ̃ ta. Ce qui fait que nous étions séparés de Dieu. Eye wɔe be míeklã ɖa tso Mawu gbɔ. Nous vivions selon les convoitises du monde, Eye míenɔna agbe le xexea me ƒe nudzodzrowo nu, sous la domination du prince de la puissance de l'air qui est Satan. Eye le edziƒo fia alo anyigbadzi fia si le fia ɖum si nye Satana ƒe kpɔkplɔ te. Et que nous étions des enfants de colère. Eye míenye ame siwo nye adɔmedzoe ƒe vi dzidzimetɔwo. Nous étions donc nés destinés à la colère de Dieu. Eye míedze ne Mawu ƒe dziku. Mais Voa Dieu, dans sa miséricorde, Mawu le yeƒe adɔmenyonyo nua, nous a rendus à la vie. Eya gbasɔ agbe na mí. Nous qui étions morts Mí ame siwo ku et destinés à la perdition éternelle, eye mí ame siwo dze ne tsɔtrɔ mavɔ, Dieu nous a rendus à la vie. Eye Mawu gbasɔ agbe gba na mí. Et il nous a ressuscités ensemble avec Christ Eye gbafɔ mí ɖe tsitre ɖe du kple Kristo, pour nous faire asseoir ensemble avec lui dans les lieux célestes. Eye yeana be míanɔ anyi kpli le dziƒo me ke. Et le verset 7 nous dit Eye kpukpui 6 gblɔ be qu'il a fait cela pour manifester la richesse de sa grâce eye wɔ esia be ne yeate ma ɖe yeƒe kesinɔnyenye tɔ ɖe go, Manifester envers nous sa grâce. Be yeaɖe eƒe amenuvevea ɖe go. Et donc, il va continuer dans le verset 8 Eye wòayi dzi le kpukpui 9a me pour dire effectivement, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Be yeagblɔ be nyateƒe me amenuveve ta ye alo amenuveve me to amenuveve me mikpɔ ɖeɖe Et par le moyen de la foi. To xɔse me. Donc, c'est ce thème-là que nous aimerons exposer, expliquer ce soir. Eye tanya ya ŋuti ye mi la de ŋugble ku ɖo le wòtrɔ ya. Qu'est-ce que être sauvé par la grâce, par le moyen de la foi? Nke nye alo nyagbɔgblɔ ka gɔme nye be woɖe mi tso xɔse me to woɖe mi mikpɔ ɖeɖe to xɔse dzi? La question la plus importante que nous devons nous poser est de savoir, Eye biabia vevietɔ si ye míate wɔ ne mía ɖokuiwoa, vous devez vous poser cette question. Chacun de nous doit se poser cette question. Ke ame sia ame etɔxɛa eɖo la wɔ biabia ya. Sur quoi basez-vous votre assurance d'aller au ciel après la mort? Eye nu ka tse mi tsitre alo nu kae nye miaƒe kakaɖedzi si na mi kakaɖedzi be miate yi dziƒo le miaƒe ku megbe? Si par exemple vous devez mourir aujourd'hui Nenye be kpɔɖeŋu me eva va me be miaku le egbe ƒe ŋkekea dzi, et que vous vous tiendrez devant Dieu, eye va tɔ be woahe mi ɖe eye Mawu ƒe ŋkume, qui vous posera la question suivante. Eye wòawɔ biabia yawo tɔgbe na mi. Pourquoi dois-je te laisser entrer dans ma demeure? Ŋka tae alo susu ka ŋutie be dze be maɖe asiwò na ge dze nye agbo la me alo nye aƒe la me ɖo? Que répondrez-vous à cette question? Ke nya ɖewo dzi ke miate na le nya sia nu? Je dis bien, supposons que vous mouriez ce soir Ke gbɔgblɔ na mi be míasusui be egbea eye miaƒe agbe nu so, et que vous vous tenez devant Dieu eye miele Mawu ƒe ŋkume, et il vous pose la question de savoir eye wɔ biabia na mi be pourquoi dois-je te laisser entrer dans ma demeure? Ŋkae wɔ be mate ma ɖe asi miage dze nye aƒe me alo maɖe asi miaɖo nye aƒea me? Comment répondrais-tu à cette question? Ke leke nate ma ɖo biabia ya ŋuti ɖo? En effet, il n'y a pas de question plus importante au monde sur laquelle vous devez être certain de bien répondre. Ke nyateƒe mea ke biabia ɖeke meli ke la na kakaɖedzi be miate ma ɖo tsi gobi o. C'est une question que vous devez bien répondre. Edze be miaɖo miana nuɖoɖo nyuietɔ. Parce que si vous placez votre espoir de la vie éternelle en quelque chose pour découvrir plus tard que cela ne peut pas vous conduire au ciel, vous êtes perdu. Eye elabena nenye be mieka ɖe nane dzi be nu yawoa le ma dzidzimea la va alo le dzidzimea la va kplɔ mi ɖe dziƒoa ke mianya be miebu. Si vous mettez votre confiance en quelque chose aujourd'hui, Nenye be miesɔ miaƒe kakaɖedziwo ɖo nane dzi egbe. Et que ce n'est que lorsque vous vous tiendrez devant Dieu que vous allez reconnaître que cette chose-là ne peut pas vous faire entrer au ciel. Eye ne va va me be miele Aƒetɔa ƒe ŋkume eye miava do dzesi be nu ya mee la te kplɔ mi dziƒo oa. Ce serait fini pour vous. Eya ke mianya be evɔ na mi vɔ. Parce qu'il serait trop tard pour changer. Elabena eke e game yi be ne miate trɔ. Il n'y aura pas de possibilité de changer votre réponse après la mort. Elabena asinukpɔkpɔ aɖeke megbali be miate trɔ miaƒe nuɖoɖoa le e miaƒe ku megbe o. Beaucoup de personnes à qui j'ai personnellement posé cette question ont répondu diversement. Eye ame geɖe sie mewɔ biabia ya na wona nuɖoɖo vovovowo. Certains m'ont dit, Ke ame aɖewo gblɔ nam be, Je crois que j'irai au ciel ke wogblɔ be menya be mayi dziƒo. Parce que j'ai mené une bonne vie. Ke menɔ agbe nyuie. J'ai fait de mon mieux pour obéir à Dieu. Ke mewɔ ɖe sia ɖe be maɖo to Mawu. D'autres ont dit, Ke ame aɖewo gblɔ be, J'ai toujours été à l'église depuis mon enfance. Ke meyina sɔleme tso nye ɖevi me ke. Ou encore, j'ai été baptisé. Ke wonyrɔm tsã. Et je fais de mon mieux pour obéir au commandement de Dieu. Ke mewɔna ɖe sia ɖe be mate wɔ ɖe Mawu ƒe sededewo dzi. Je ne vole pas. Nyemefia fi o. Je n'ai jamais tué. Ke nyemewu ame kpɔ o. Je ne commets pas d'adultère. Ke nyemewɔna hasi o. Alors je crois que le Seigneur me laisserait entrer dans sa demeure. Ke ya nɔ ame xɔse be Aƒetɔ la ɖe asi be mayi ɖe yeƒe aƒe la me. Donc des gens se fondent sur cette base et affirment aller au ciel après la mort à cause de ces choses. Ke le susu ya ta amewo susunɛ be le nu yiwo katã sie mi gblɔ va yi mea be eyɔ ta kɔ yewoate ma yi dziƒo ɖo. Ce sont là de mauvaises réponses Ke eyae nye nuɖoɖo baɖa. Quand il s'agit d'entrer dans le paradis. Nenye be na ge dze e, paradiso alo dziƒo fiaɖuƒea me. Bien sûr, aller au ciel n'est pas le fait de répondre bien à une question. Ke nyateƒe be ne la yi dziƒoa menye be nuɖoɖo nyuietɔ nana ŋuti koe o. Nous l'avons démontré dans nos enseignements précédents Ke míeɖee afia le mía nufiafia siwo do ŋugbe va yi vɔ. Qu'il faut absolument une résurrection spirituelle d'entre les morts. Ele be mí mígblɔ be elabe dze be míaɖo tsitretsitsi vavã to kukua dome. Il faut que nous soyons ressuscités spirituellement. Edze be eh, míatsi tre gbɔgbɔmetɔ. Et cela exige que Dieu nous pardonne nos péchés. Eya ehiã be Mawu nesɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mí. Afin que vous soyez vraiment réconciliés avec lui. Be ya mea ne míate ŋu nye ame siwo míete ŋu eh, eh, kadodo nyui la nɔ mía dome. Mais pour que cela se produise, Nu ka ŋutie ya ɖo la va me ɖo? Vous devez être clair sur comment cela se produit selon la Bible. Edze be míanye ame siwo míaƒe nuwɔnɔ ŋuti la kɔ abe ale ye Biblia hiã so mía gbɔ alo gblɔe ɖe ɖi ene. Comment se produit cette résurrection? Leke ye tsitretsitsi ya vana me ɖo? Comment est-ce qu'on est de nouveau? Leke woxɔna gbugbɔgbadzi ɖo? Selon la Bible. Le Biblia ƒe nyatiwo nu. Il faut être clair sur ce point. Edze be míanye ame siwo nyati yiwo me ɖo la kɔ na mí. Paul répond à cette question cruciale dans le passage que nous allons étudier ce soir. Eye Paulo eh, eɖo ena ɖoɖo enyatsi sie nye nya vevie ya le nuxexlẽ sie míaxlẽ zã ɖe ya. Il a écrit ces vérités à ceux qui sont déjà sauvés Eye eŋlɔ nyateƒea na ame siwo kpɔ ɖeɖe vɔ. Pour clarifier et solidifier leur compréhension du sujet du salut. Eye ne yeate ma ana be woaƒe nugɔmesese sɔ ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋutia ne ba li ke. Il écrit également pour ceux qui sont en recherche du salut. Eye egale nu ŋlɔm na ame siwo le ɖeɖekpɔkpɔ mɔa dzim be yeakpɔ. Pour qu'ils sachent que faire. Eye ne woanya be nu siwo yewoate ŋu awɔ. Donc, selon Paul, dans ce passage, Ke ne Paul le nuxexlẽa mea, il est important pour comprendre le sujet de salut de comprendre la grâce de Dieu. Eye le hafi míate se ɖeɖekpɔkpɔa ƒe dɔwɔwɔ gɔmea, edze be míase amenuveve to amenuvevea me. Voilà, et comprendre ce que c'est que la grâce de Dieu en relation avec le salut. Eye edze be míase amenuvevea si kadodo si le wo kpakple ɖeɖekpɔkpɔa nu. Et comprendre également la relation. entre la foi et les œuvres. Eye míagase nu bubu gɔme sie ku ɖe xɔse kple dɔwɔwɔ ŋuti. Cela est très important. Eya ele vevie. Paul nous dit donc clairement dans ce passage, Ke Paulo le nuƒoƒo na mí le nuxexlẽa mea. Le salut est par la grâce, par le moyen de la foi. Ke ɖeɖekpɔkpɔa evana to na amenuveve me sɔ to xɔse dzi. Et que ce n'est point par les œuvres, Ke menye to dɔwɔwɔ me ye o. afin que Dieu seul reçoit la gloire. Be ne Mawu ɖeka ba te ma xɔ ŋuti kɔkɔe. Le salut est par la grâce, Ke ɖeɖekpɔkpɔ to na amenuveve me. Par le moyen de la foi seule. To xɔse me. Ce n'est point par les œuvres, Menye be to dɔwɔwɔ me ye o. afin que Dieu seul reçoive la gloire. Be ne Mawu ba te ma xɔ ŋuti kɔkɔe. Par ce message de ce jour, Le nya si gblɔm míele megbea. Nous voulons inviter ceux qui sont en recherche du salut Be míele dzi be míakpe ame siwo le ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa dzim la. De cesser de vouloir gagner ce salut par leurs propres efforts. Be yewoanɔ te woaƒe agbenɔnɔ siwo dzina be yewo ŋutɔ yewoaxɔ ɖeɖekpɔkpɔ sɔ to woaƒe ʋiʋliwo me. Et de comprendre le moyen fixé par Dieu pour ce salut. Eye woate ma se asinukpɔkpɔ si Mawu ɖo ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ya ŋutia ŋuti. Alors, pour comprendre ce que Paul essaie de nous dire dans ces versets, Nenye míase nu ɖe gɔme le nu si gblɔm le etanya ya me alo kpukpui ya mea, Paulo gbɔgblɔ, apostolo Paulo gbɔgblɔ kpukpui ya mea. Il y a cinq mots à bien comprendre. Ke Ou enyatsi expressions. Enyatsi ame atɔ̃ edze be míase gɔme alo nyafɔkpe. Comprendre ce que c'est que être sauvé. Gbã míase nu si nye ɖeɖe woaɖe ame. Deuxièmement, comprendre ce que c'est que la grâce de Dieu. Eye enu velia nye be nu si nye Mawu ƒe amenuveve. Troisième, comprendre ce que Paul entend par la foi. Eye enu tɔ̃goa nu si ye Paulo yɔyɔ be xɔsea. Et ce qu'est un don en opposition aux œuvres. Eye nu si nye nunana si ye nye akpasagã ne edɔwɔwɔ. Et le cinquième mot, c'est le mot glorification. Eye enu atɔ̃lia ye nye ŋutikɔkɔe alo kafukafu. Donc, premièrement, nous allons comprendre ce que Paul entend par vous êtes sauvés. Eye nu gbãtɔ si ye míakpɔ nye be nu si míase nu si Paulo gbɔgblɔ sɔ to nya be woɖe mi. Il le dit dans le verset 8. Egblẽ le kpukpui ame enyia me. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Ke to amenuveve mee woɖe mi le. Être sauvé signifie que le Seigneur Jésus nous a sauvés de la colère et du jugement de Dieu. Ke ne nye ɖeɖekpɔkpɔa koe nye be alo eɖe mía koe nye be Mawu to Yesu Kristo dzia eɖe mí le Mawu ƒe dziku nu. Lorsque vous voyez, vous relisez le verset 3. Ne míexlẽ kpukpui Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta eve kpukpui ame etɔ̃ goa. Vers la fin du verset 3. Le eƒe nuwuwua. Il dit, et nous étions par nature des enfants de colère. Eye begblɔ be le dzɔdzɔmenua míenye adɔdzikunuviwo. Mais Dieu nous a rendus à la vie. Vɔa Mawu gbasɔ agbe na mí. Et il dit en parenthèse, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Eye begagblɔ le nyaƒoƒu ɖe me ko be to amenuveve me woɖe mi. Donc être sauvé ici, selon Paul, c'est être délivré de la colère et du jugement de Dieu. Ke woagblɔ be woɖe mí koe nye be le Paulo ƒe nya si wogblɔ le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta eve me koe nye be míewo ɖe wotu ka mí le Mawu ƒe dziku nu. On ne parle pas beaucoup de la colère de Dieu aujourd'hui. Eye egbe ƒe ŋkekea me womele nuƒoƒo ku ɖe Mawu ƒe dziku ŋuti o. Mais si nous nous débarrassons de ce concept de la colère de Dieu, alors nous devons jeter la Bible. Eye nenye be vava me be míesɔ enya tsi Mawu ƒe dzikua sɔ ƒu gbea, ke míanya be ke Biblia míedze asɔe tsã ƒu gbe ma. Car elle se trouve à la fois dans l'Ancien Testament comme dans le Nouveau Testament. Elabena eya nyatsi ya ele nubabla xoxoa kple nubabla yeyea me. Les gens veulent souvent penser que c'est dans l'Ancien Testament que Dieu est un Dieu de colère et dans le Nouveau Testament, il est un Dieu d'amour. Eye amewo susunɛ be le nubabla xoxoa mea, ye woate kpɔ be Mawue nye Mawu si dona dziku, vɔa nubabla yeyea mea ke Mawu nye lɔlɔ̃ ƒe Mawu. Dans sa justice, Dieu a toujours été un Dieu de colère. Le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye nua, Mawu nye Mawu sie dona dziku. Et cette colère atteint son point culminant dans l'Apocalypse. Eye edziku ya eva ɖo yeƒe ɖoƒe mamlɛa le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me. Lisez seulement le livre de l'Apocalypse pour voir comment Dieu va manifester sa colère sur le monde. Eye mixlẽ Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ya ne miakpɔ ale si Mawu dza sɔ yeƒe dziku ada ɖe xexea dzi ɖa. Dieu va déverser sa colère sur ce monde méchant. Eye Mawu la sɔ eƒe dziku ada ɖe xixe vɔ̃ɖi ya dzi. Et cette colère conduira les hommes dans le dernier jugement et dans l'étang de feu. Eye dziku ya la kplɔ amehawo asɔ yi ʋɔnudɔdrɔ̃ mamlɛ me eye mamlɛ nua ela sɔ wo ayi ɖe dzota la me. Beaucoup veulent penser que l'enfer n'existe pas. Eye ame geɖewo susui be dzomavɔ la meli o. Que la façon dont l'enfer est décrite ne peut pas être un lieu réel où Dieu jettera les hommes. Eye ale ye wogblɔ ƒo ŋku ɖe dzota la ŋutia be dzota la Mawu mate wɔe nenema ba nyi nuteƒe gobi aɖe alo ŋutɔŋutɔ. Mais l'étang de feu est la manifestation ultime de la colère de Dieu. Eʋua Mawu ƒe alo dziku alo zomavɔ ya dzota la ya enye Mawu ƒe dziku ƒe ɖeɖefia alo mamlɛ ɖeɖefia. C'est là où les hommes, les méchants, seront tourmentés au siècle des siècles. Eye teƒe ya ye ame vɔ̃ɖiwo kple ame siwo woaƒe dzi sẽ la woala nɔ teƒe ma eye woanɔ nuxaxa dzi. Et là, il y aura des pleurs et des grincements de dents pour l'éternité. Eye teƒe ya ye avi alo aɖasi kɔkɔ ɖe kple aɖukliɖuɖu la nɔ anyi ɖe sɔ ɖe mavɔ me o. C'est au vu de la description biblique de ce lieu que les gens veulent parler du purgatoire. Eye le enyatsi ya ŋuti ya le ɖe le yiwo ɖe edzota ya gɔme ɖoa ye ŋuti amewo gblɔ ƒona ŋku ɖe ŋuti klɔ zo ŋuti. Comme un lieu où les gens iront pour se purger de leurs péchés, pour être ensuite ramenés dans le paradis. Eye be teƒe ma la nye ŋutiklɔzo ya la nye teƒe ɖe sie amewo la te ma axɔ ŋutikɔklɔ to woaƒe nu vɔ̃ me eye woate ma nyi mɔnukpɔkpɔ woate yi ɖe paradiso me. Parce qu'on ne conçoit pas un Dieu qui pourrait punir pour l'éternité dans la souffrance des hommes qu'il a créés. Elabena womesusui be Mawu la te nye ame aɖe be la te he to ne amegbetɔ kaka la na be amegbetɔ la te ma yi ɖe zomavɔ me. Cette colère n'est que l'expression de la justice de Dieu. Eye dziku ya enye Mawu ƒe afiatsotso ƒe dziku ko. Donc nous étions destinés à cette colère. Ke míagblɔ be míenye ame siwo dze ne dziku ya. À cause de nos péchés. Le míaƒe nu vɔ̃ ta. Et du fait que nous étions séparés de Dieu, nous étions des ennemis de Dieu. To be tome be elabena míema tso alo míklã ɖa tso Mawu gbɔ. Donc tous ceux qui ne sont pas sauvés sont sous la colère de Dieu. Eye míagblɔ be ame siwo katã mekpɔ ɖeɖe oa, ke wole Mawu ƒe dziku te. La Bible dit que celui qui ne croit pas est déjà jugé. Eye Biblia na míenya be ame si mexɔe se o la, ke wodrɔ̃ ʋɔnu xoxo. Et la colère de Dieu demeure sur lui. Eye Mawu ƒe dziku le eya amea dzi vɔ. Prêt à s'abattre sur lui. Eye esɔgbe be ne yeate ma adze eya amea dzi. À moins qu'il ne se repente. Ne to ne gbe ko ne metrɔ dzime. Et croit en Jésus-Christ. Eye be xɔ Kristo dzi se. Pour être délivré, pour être sauvé de cette colère. Be ne ba te ma kpɔ katutu eye ba te ma kpɔ ɖeɖe le nɔnɔmea me. Paul dit donc ceci. Paulo gblɔ nu ya be. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. To amenuveve me woɖe mi. Vous êtes sauvés. Woɖe mi. C'est un fait. Enye enya ŋutɔ enye nu le go. Si vous avez été sauvés. Nenye be woɖe mia. Cela ne vient pas de vous. Ke eya metso mia gbɔ o. C'est par la grâce de Dieu que vous avez été sauvés. Ke to xɔse me ye miekpɔ ɖeɖe le. Donc, l'expression nous dit, vous êtes sauvés. Ke enyatia gblɔ be woɖe mi. Soit vous l'êtes ou vous ne l'êtes pas. Ke woagblɔ be mie woɖe mi loo alo womeɖe mi o. Il n'y a pas de juste milieu là-dedans. Ke woagblɔ be dometsi aɖeke mele teƒe ma o. Soit Jésus vous a déjà sauvé de la colère de Dieu. Ke ela nyo be Yesu Kristo ɖe mi le Mawu ƒe dziku nu. Ou vous n'êtes pas encore sauvés Alo ke miemekpɔ xɔ ɖeɖe o. et vous êtes sous la colère de Dieu. Eye miele Mawu ƒe dziku nu. Si vous mourrez dans cette situation, Nenye vava me be mieku le nɔnɔmea vous me, subirez la colère ultime qui est le feu éternel pour toujours. Eye ke mianye be mia miele akpɔ gome le Mawu ƒe dziku nu sie nye ezota la me yiyi eye ya la nye mavɔ ɖe mavɔ me. Donc être sauvé Ke ɖeɖekpɔkpɔa, implique le fait d'être délivré de la colère de Dieu. Ke eyae lɔ ɖe agbetɔ be woɖe dzo ɖa ɖe Mawu ƒe dziku nu. Et maintenant, le mot suivant qui est rattaché à cela, Ke enyatsi sie gba gba sɔ eya gbɔa, c'est la grâce de Dieu. Eyae nye Mawu ƒe amenuveve. Paul nous dit ceci. Paulo gblɔ nya be, Le salut par la grâce seul signifie que nous n'avons absolument rien fait pour gagner ou mériter le salut. Ke ɖeɖekpɔkpɔ to xɔse a to amenuveve me koe nye be gɔme koe nye be míemewɔ dɔ ɖeke alo míme dze ne nu ya ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔ ɖeke hafi míexɔ ɖeɖekpɔkpɔ. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Ke ame to amenuveve mee woɖe mi tso. Vous êtes sauvés. Woɖe mi. Et vous n'avez rien fait pour mériter cela. Ke miemewɔ dɔ aɖeke hafi dze ne nu sia o. Si vous avez fait quelque chose pour le gagner, Ne miewɔ dɔ aɖe hafi te xɔ nu sia, ou vous avez fait quelque chose pour le mériter, eye mi dze ne edɔ aɖe hafi miete xɔ ɖeɖekpɔkpɔ ya, alors ce n'est plus une grâce. Ke eya megba nye amenuveve o. Parce qu'on définit la grâce comme ceci. Elabena woɖe amenuveve gɔme ale. C'est une faveur imméritée qu'on reçoit de Dieu. Eyae nye asinukpɔkpɔ aɖe sie nye kplɔma alo dɔdze alo mímedze ne sie mímedze nɔ. Donc c'est une faveur imméritée, quelque chose que nous ne méritons pas. Eke eyae nye nublanuikpɔkpɔ ɖe sie to madzemadze me. Que nous recevons de Dieu. Eyae ye míexɔ so Mawu gbɔ. Si Dieu vous doit le salut, si Dieu vous doit, comme si c'est une dette, Dieu vous doit le salut. Nenye be eva be Mawu la sɔ ɖeɖekpɔkpɔe alo efe me nye ba hena mia. Parce que vous êtes une bonne personne. Elabena mienye ame nyuiwo. Ou que vous avez essayé de faire de votre mieux. Alo ewɔe be miɔtɔ miedze agba, miɔtɔ miava gbagba ko. Ce ne serait plus une grâce. Ke eya maganye amenuveve o. Si Dieu vous le donne parce qu'il a prévu que vous croirez en lui de votre plein gré, ce n'est plus une grâce. Ke ne Mawu sɔ amenuveve ya na mi, elabena miɔtɔ miele axɔ ya dzi se to alo miexɔ ya mea dzi se ko la, ke eya ŋgba nye amenuveve o. La grâce signifie que vous obtenez le contraire de ce que vous méritez. Ke amenuvevea ne woaɖe gɔme kpoe ɖe koe nye be miaxɔ nu si ye nye akpasaga ne nu siwo miedze na. Voilà, vous recevez ce que vous ne méritez pas. Ke nu siwo miemedze na oa, miexɔe. Vous méritez la colère. Ke miedze ne Mawu ƒe dziku. Nous méritons tous la colère. Míawo katã míedze ne dziku. Nous méritons tous d'aller en enfer. Ke míawo katã míedze ne zomavɔ. Parce que nous avons péché contre Dieu. Elabena míewɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋuti. Mais au lieu de cela, Le eya le nususu ya ŋutia, au lieu de l'enfer, ne esi me ba nye be Noa te le zomavɔ teƒe. Le zomavɔ teƒea, Il nous donne la vie éternelle. Ke ena mí agbe mavɔ. Nous méritons d'aller en enfer. Ke míedze ne zomavɔ me. Mais au lieu de nous envoyer en enfer, Ke esime woasɔ mí ɖo ɖa zomavɔ me, il nous donne la vie éternelle. Eya ena mí agbe mavɔ. Nous ne méritons pas cette vie. Ke míemedze ne agbe ma o. Nous ne devions pas recevoir cette vie. Eye míemedze axɔ agbe ma o. Parce que nous sommes par nature des enfants de colère. Eye to dzɔdzɔme nu vɔ̃ ŋutia, míenye dzɔdzɔme nu vɔ̃ be amewo. Puisque nous sommes nés dans le péché. Elabena wodzi mí le nu vɔ̃ me. Nous sommes destinés à l'enfer. Eye míedze ne zomavɔ. Mais dans sa grâce, Le eƒe amenuveve mea, Dieu nous donne ce que nous ne méritons pas, à savoir la vie éternelle. Mawu sɔ nu sie míemedze na o na esie nye agbe mavɔ. Donc nous voyons que, humainement parlant, la grâce va à l'encontre de nos pensées. Eye míakpɔe be le agbetɔ nukpɔkpɔ tsi nua, Amenuvevea eyi ɖe mía enye akpa saga ne míaƒe tamesusuwo. La grâce n'est pas juste selon les hommes. Ke amenuvevea menye dzɔdzɔenyenye nu na agbetɔ o. Supposons que quelqu'un fasse du mal. Eye míasusui be ame aɖe wɔ nu vɔ̃. Pensons qu'il devrait subir la conséquence du mal qu'il a fait. Eye míasusui ko be eya la ɖo la kpɔ numetsonu ɖe nu vɔ̃ si wòwɔ ta. Et c'est juste qu'il ait pour conséquence le mal qu'il a fait. Eye enye nu nyateƒe be eɖo la kpɔ numetsonu tso nu vɔ̃ si wòwɔ ŋuti. Mais si quelqu'un fait du bien, Vɔa ne ame ɖe wɔ nu nyuia, il devait être récompensé. Edze be woaxe fe nɛ. Mais alors si quelqu'un fait du mal Vɔa ne ame ɖe ewɔ nu vɔ̃a, et est récompensé malgré ce mal, eye menye be woxe fe nɛ togbɔ wobe wɔ nu vɔ̃ tsã, nous disons que ce n'est pas juste. Míegblɔna be eya menye nya dzɔdzɔe alo wosɔ afia dzɔdzɔe o. Quelqu'un qui fait du mal Ame si wɔ nu vɔ̃, doit récolter le mal comme conséquence. Eye eɖo la aŋe ekusese si nye nu vɔ̃ ƒe kusese. Maintenant, au lieu du mal comme conséquence, nous lui faisons du bien. Eye si ne to vo ne nu vɔ̃ si be kusese si wɔa, míeva sɔ nyuie sɔ ƒe fe nɛ. On dit que ce n'est pas juste. Míegblɔna be eya mele teƒe o. Maintenant, prenons le cas d'un voleur Ke míakpɔ adzodala ɖe ƒe kpɔɖeŋu. Qui a volé des gens qui ont travaillé dur pour gagner ce qu'ils ont. Eye nye ame si da adzɔ ame siwo wɔ dɔ vevie ye wote kpɔ nunyuiwo alo nunɔamesi siwo ɖo. Et voilà un voleur qui vient les dérober. Eye míakpɔ be adzodala ɖe eva da adzo wo. Il les blesse. Eye edo abi wo. Et même tue certains. Eye wòewu ame ɖewo ŋutɔ tsã. Pour pouvoir prendre ce qui ne lui appartient pas. Be ne yeate ma ha nu sie menye ya mea tɔ. Et continue dans cette voie de criminel. Eye wòle ehlɔ̃nu ya wɔwɔ dzi yiyi. Finalement, il est arrêté. Eye le nuwua wova lé asi va dze ya mea dzi. Et condamné à mort. Eye wotu afia kufia nɛ. Maintenant, dans la prison, en attendant sa mise à mort, Eye le gaxɔa me ye esi va tɔ te kpɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ sie la na kufia tsotso nɛa. Il entend un message qui dit que Dieu pardonne tous les péchés. Eye wòse egbeɖeɖi aɖe alo nya ɖe si egblɔ be Mawu sɔna nu vɔ̃ kena nu vɔ̃ wɔlawo keke. S'il peut placer sa confiance en Jésus pour le salut de son âme, il serait pardonné de tous ses péchés. Nenye be eka ɖe Yesu Kristo dzi sɔ ɖe yeƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋutia ke la kpɔ ɖeɖe. Bien qu'il ne le mérite pas. Togbɔ be medze oa. Et qui ne peut rien faire pour réparer les torts qu'il a commis. Eye mate wɔ naneke ne yeate ma sɔ axe fe si ne nu vɔ̃ be fe si be wɔ oa. Donc il attend ce message. Eye wòse nya ya. Et au début, il n'arrive pas à croire que ça puisse être vrai. Eye le gɔmedzedzea mexɔe dzi se be nu ya la te nyateƒe o. Pour lui, c'est trop beau pour être vrai. Eye le ya amea ƒe ŋkume nu ya enye nya vivi ase koe. Mais après quelque temps, il croit. Eye le ɣeyiɣi aɖe megbe eva xɔe se. Et il finit par placer sa confiance en Christ pour le salut de son âme. Eye wòva sɔ eƒe kakaɖedzi da ɖe Kristo dzi ne yeƒe luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Il met sa foi en Jésus pour le sauver du jugement éternel. Eye wòsɔ eƒe kakaɖedzi xɔse da ɖe Kristo dzi ne enuwuwu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ si la va va. Il meurt et va passer l'éternité avec Dieu au ciel. Eye ne eya amea kua, ela yi ɖe Mawu gbɔ le mavɔ ɖe mavɔ me. Nous dirons que ce n'est pas juste. Eye míegblɔ be eya mele teƒe o. Comment cette personne qui a commis de si grands péchés Leke wɔ be ame si wɔ nu vɔ̃ gã ma puisse être acceptée auprès de Dieu? Eye woate ma xɔe le Mawu gbɔ. Ce n'est pas juste. Eya mele teƒe o. Prenons maintenant le cas d'une personne religieuse Ke qui míanye va à l'église. Ke míagblɔ be ame siwo nye sɔlemedela ko míasɔ eƒe kpɔɖeŋu. Il prie plusieurs fois par jour. Eye enye ame ɖe si dona gbe ɖa zi geɖe le ŋkekea me. Il jeûne deux fois par semaine. Eye. Be tsina ŋdɔ zeve le kɔsiɖa me. Il donne fidèlement la dîme. Eye wònana nu akpawɔliɔ le wɔna nuteƒe le me. Il aide les gens financièrement. Eye be kpena amewo ŋuti le ganya gome. Il n'escroque pas les gens. Eye medana dzo alo mefiena ame aɖeke o. Et il traite les autres avec droiture. Eye be wɔna be zãna amewo kple dzɔdzɔenyenye. Il est fidèle à sa femme. Eye be nye ame si wɔna nuteƒe ne srɔ̃a nyɔnu. Il pense que puisqu'il fait ces choses, Ela susui be esime wɔna nu yiwo katã. qu'il le fait sincèrement du fond de son cœur, il ira au ciel. Eye be le wɔ so eƒe dzime kea ke ela yi ɖe dziƒo. Mais le voilà qui meurt Ke míagblɔ be eya amea ku. et va en enfer. Ke ela yi ɖe zomavɔ me. Nous dirons que ce n'est pas juste. Míagblɔ be eya menye nu si nye dzɔdzɔenyenye soso. Comment le brigand, le criminel, peut être accepté auprès de Dieu? Et cette personne qui est religieuse, qui adore Dieu, serait envoyée en enfer. Leke wɔ be ame si nye adzodala, ehlɔ̃dola la, eya ele Mawu ƒe ɖusi dzi alo le Mawu gbɔ le eƒe fiaɖuƒea me eye ame si nye ame si nye sɔlemedela vɔa ewɔna nuteƒe le agbetɔ ƒe susu nua eya ba te ma yi zomavɔ me. Ce n'est pas juste. Eya mele teƒe o. Mais vous savez, ces exemples que je viens de donner Ke miado dzesi be kpɔɖeŋu yɔ me na. ne viennent pas de moi. Ke eya mesɔ nye tɔ gbɔ Ces nye. exemples se trouvent dans la Bible. Ke kpɔɖeŋu yɔ wotso Bible me ke. Vous avez tous appris des deux brigands qui ont été crucifiés sur la croix avec Christ. Eye mietɔ míawo katã míesrɔ̃ adzodala eve ya siwo ka ɖe atitsoga ŋuti kpe ɖe Kristo ŋuti. On les appelle des brigands. Woyɔ be adzodalawo. C'est un mot qui signifie des criminels. Eye nyatsi ya ko nye ame siwo dona wɔna hlɔ̃nu. Des gens qui tuent pour voler. Eye nye ame siwo wodana dzo, wowuna ame Ils ont eye été- wofina, wodana dzo Ils ont ame. été arrêtés et condamnés à mort. Eye wolé ye woso kufia na wo. Donc ils étaient sur le point de mourir. Ke wonye ame siwo wole kumɔ dzi vɔ. Mais voilà que l'un d'entre eux se tourne vers Jésus. Eye le ame eve yawo dome, ame ɖeka trɔ ɖe Yesu Kristo ŋuti. Avant de se tourner vers Jésus, Eye hafi ba trɔ Yesu Kristo ŋuti il a reproché son compagnon eya amea eka mo ne eƒe evelia. qui se moquait de Jésus avec la foule. Eye nye ame eka mo ne eƒe evelia si le ƒe nuɖu le Yesu Kristo Il lui ŋuti dit, kple mais amehawo. comment tu peux te moquer de celui-là qui n'a rien fait? Eye bia be ale wɔ be le aɖu fe le ame si mewɔ nu vɔ̃ aɖeke ŋuti o. Nous subissons la même chose que lui. Ke míenye ame siwo le gome kpɔ le fiasoso ɖeka ŋkume me. Nous, nous avons péché. Míawoa míewɔ nu vɔ̃. Nous méritons ce qui nous arrive. Eye míedze ne nu si le mía dzi va dzi. Mais lui, il n'a rien fait. Vɔa eya ame ya mewɔ naneke o. Et il s'est tourné vers Jésus. Eye wòtrɔ ɖe Yesu Kristo ŋuti. Il lui a dit, Egblɔ nɛ be, souviens-toi de moi lorsque tu seras dans ton royaume. Eye egblɔ nɛ be, ɖo ŋku dzinye esime la nɔ wò fiaɖuƒe la me. Qu'est-ce qui fait la différence entre ces deux brigands? Ke nu ke do vovototo adzodala eve yawo me? L'un a continué dans son endurcissement. Ke ame ɖeka ya eya le eya yi edzi le eƒe dzisese me. Mais ce brigand dont nous parlons Vɔa adzodala ya ŋuti míele nu ƒoƒo le. a reconnu qu'il était pécheur, Edo dzesi be yenye nuvɔ̃wɔla. qu'il méritait d'être puni. Eye be edze ne etohehe. Il a reconnu que Jésus n'a jamais péché. Eye be do dzesi be Yesu mewɔ nu vɔ̃ kpɔ o. Qu'il est le Messie, qu'il est le roi. Eye nyi Mesia, eye be nye fia. Il a cru que Jésus reviendra. Eye be ka ɖe edzi be Yesu Kristo la gatrɔ va. Pour établir son royaume. Be ba te ma ɖo eƒe fiaɖuƒea Il dzi. a cru donc en Jésus. Eye be xɔ Yesu dzi se. Il a regretté ses péchés. Eye be nye ame si ye exa nu le yeƒe nu vɔ̃ ta. Et il a demandé à Jésus de le recevoir dans son royaume. Eye be bia so Yesu Kristo gbɔ be wòaxɔe le eƒe fiaɖuƒe la me. Il fut reçu dans le royaume. Eye woxɔe le fiaɖuƒea Parce que me. Jésus lui a dit, aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Eye elabena Yesu gblɔ nɛ be, egbegbe la lanɔ fiaɖuƒea me kplem. Qu'est-ce que cet homme a fait pour entrer dans le paradis? Ke dɔ ka ye ame ya wɔ eye be te ge dze fiaɖuƒe la me? Quelle bonne œuvre a-t-il accompli? Ke dɔ nyui ka keke be wɔ eye be te wɔ? Absolument rien. Ke mewɔ dɔ aɖeke Il o. n'a fait que du mal. Eye ke ya nu vɔ̃ ko ya amea wɔ. Il n'a pas pu réparer les torts qu'il a commis. Ke mete ŋu ame si dzra nu vɔ̃ siwo be wɔa te dzra wo ɖo. Il n'a pas adoré Dieu de toute sa vie. Eye mesubɔ Mawu le eƒe agbe ŋkekea Il n'a katã me. rien fait de juste. Eye mewɔ nu si dzɔ le agbetɔwo kpɔkpɔ nu o. Il a tout simplement reconnu ses torts. Vɔa edo dzesi yeƒe dzidada siwo Et a be wɔ. reconnu Jésus comme étant le Messie. Eye be do dzesi Yesu abe eye nye Mesia nene. Cela a été suffisant que Jésus l'accepte dans son royaume. Ke eya su xoxo be Yesu Kristo ba xɔe le eƒe fiaɖuƒe la me. Et l'homme religieux aussi, on en parle dans la Bible. Ke ame sie nye sɔlɔmedela, eƒo míeƒona nuku ɖe eŋuti le Biblia me. C'était un pharisien. Eya nye farisitɔ. Dans une parabole que Jésus a racontée. Le lododo aɖe si Yesu Kristo gblɔ ne eƒe subɔlawo. Il a dit tout ce qu'il faisait de bien. Eye wògblɔ nu siwo katã be wɔna la nyuinyuie la gblɔ. Mais il basait sa justice sur les œuvres qu'il accomplissait. Vɔa esɔ yeƒe dzɔdzɔenyenye sɔ da ɖe dɔ nyui keke si wòwɔ la dzi. Aucune bonne œuvre ne peut nous conduire au ciel. Ke dɔ nyui kekeɖeke mate ŋu akplɔ mí dziƒo o. Parce que c'est uniquement par la grâce. Ke elabena to amenuveve me ko dzi ko. Il faut l'accepter comme une grâce venue de Dieu. Edze be míaxɔe abe amenuveve so Mawu gbɔ na mí. Donc nous devons aller en enfer car nous avons tous péché. Edze be míayi ɖe zomavɔ me elabena míawo katã míewɔ nu vɔ̃. Quand Dieu pardonne le péché, Ne Mawu le nu vɔ̃ sɔsɔ ke wɔ me, il ne renonce pas à sa justice. Eye megbena nu le yeƒe dzɔdzɔenyenye gbɔ o. Parce que sa justice exige qu'on paie pour les péchés. Eye eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃a ehiã be edze be míatu fe ɖe míaƒe nu vɔ̃ ta. Mais puisque l'homme ne peut pas payer pour ses péchés et vivre, Esi menye be agbetɔ mate tu fe ɖe eƒe nu vɔ̃ ta eye bate ŋu anɔ agbe oa? Parce que s'il faut payer pour ses péchés, il doit mourir. Elabena ne nàtu fe ɖe, nàxe fe ɖe nu vɔ̃ ta, edze be nàku. Le salaire du péché, c'est la mort. Elabena nu vɔ̃ ƒe fetsue enye ku. Donc puisque l'homme ne peut pas payer pour ses péchés et vivre, Eye esi menye be agbetɔ mate xe fe ɖe eƒe nu vɔ̃ ta eye banɔ agbe oa? Jésus a payé le prix sur la croix. Yesu Kristo exe fea le atitsoga nu. Il a fait pour tous ceux qui mettraient leur confiance en lui. Eye be xe fe ɖe ame sia ame si sɔna eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe eyama dzi. De cette façon, Dieu peut être juste en pardonnant les péchés des hommes. Le ya nua, Mawu la nye ame sie esua fiɔdzɔdzɔ be ame siwo katã asɔ nu vɔ̃ asɔ ke ame siwo katã xɔ eyama dzi se. Nous résistons à la grâce de Dieu. Ke míenye ame siwo hena ɖe Mawu ƒe be amenuvevea nu. Parce qu'elle nous prive de notre fierté, elle nous prive d'une glorification personnelle. Eye elabena enye nu sie enana be Mawu ƒe míaƒe dzidzi alo míaƒe nuxaxa, míaƒe fiafianuwo wohena mí alo ʋena te do na mí. Lorsque nous acceptons la grâce de Dieu, Ne míexɔ Mawu ƒe amenuvevea, cela fait que nous ne pouvons plus dire que j'ai fait ceci, j'ai fait ceci, je n'ai pas fait ceci, je n'ai pas fait ceci, j'ai gagné le salut parce que je suis meilleur. Eya xena mɔ na mí be míenye ame siwo míemete tuna glo le míaƒe dɔwɔwɔ vovovowo me. Míagblɔ be míewɔ eya kple keme eye míemete ŋu wɔ eya kple keme o. Donc la grâce de Dieu exclut tout effort personnel. Ke Mawu ƒe amenuvevea eɖena míaƒe agbagbadzedze ɖe kpekpe si míewɔna le mía ŋutɔ mía ɖokui sia, eɖenɛ ɖe akpa ɖeka. L'homme veut s'enorgueillir de ses accomplissements. Ke agbetɔ dzina be yeatu aglo le yeƒe akutrikuku kple agbagbadzedzewo nu. Mais ça ne passe pas lorsqu'il s'agit du salut. Evɔa eya mete vava na ame nenye be wosɔ ɖeɖekpɔkpɔ da ɖe ŋkume nɛ. C'est uniquement par la grâce. Ke to amenuveve me dzi ko. Le salut est donc quelque chose que nous ne méritons pas. Ke amenuvevea enye edɔ ɖe sie míemedze na o. C'est quelque chose que nous ne méritons pas de recevoir. Eye nye nu ɖe sie míemedze be míaxɔ o. Nous ne méritons pas d'être sauvés. Eye míemedze be míanye ame siwo kpɔ ɖeɖe o. Nous ne méritons pas d'aller au ciel. Eye míemedze be míayi dziƒo o. Nous ne méritons pas d'entrer dans la gloire de Dieu. Eye míemedze be míayi Mawu ƒe ŋutikɔkɔe me o. Mais Dieu nous l'accorde. Vɔa Mawu esɔe na mí. Parce que son Fils en a payé le prix. Elabena evie tenuvi la exe fea. En dehors de la grâce, il y a une autre question, un autre mot qu'il faut comprendre. Eye to vo ne amenuvevea, enya tsi aɖe le edze be míase gɔme. C'est le mot la foi. Ke edzi nya tsi xɔse. C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Woɖe mi tso, woɖe mi tso, to amenuveve me woɖe mi sɔ to xɔse me. La foi ici signifie que nous recevons le salut. En plaçant notre confiance dans ce que Jésus a fait sur la croix. Eye xɔsea woaɖe gɔme koe be míe xɔse ɖe Yesu Kristo ƒe dɔ si wòwɔ la dzi sɔ to ɖeɖekpɔkpɔ nu. Pour être sauvés, Ne míakpɔ ɖeɖea, nous plaçons notre foi dans ce que Jésus a fait sur la croix. Eye míesɔ míaƒe kakaɖedzi alo xɔsea da ɖe nu si Yesu Kristo wɔ le atitsoga nu. Beaucoup de gens ne comprennent pas la nature de la foi qui sauve. Eye ame geɖewo mesena enya tsi xɔsea si eɖena me la gɔme o. Certains pensent qu'il suffit simplement d'accepter comme vrai certains faits de la Bible. Eye ame aɖewo susunɛ be ɖeko nye be míaxɔ enuɖodzɔdzɔ siwo le Biblia nua míaxɔ dzi se. En d'autres termes, ils pensent que prendre la décision d'accepter Jésus comme sauveur constitue la foi qui sauve. Eye le nyatsi gogogo bubu me wosusunɛ be axɔ Yesu Kristo abe ɖela kple aƒetɔ nenea ye koe nye xɔse dzinya. Même s'il n'y a pas de repentance. Ne nye be dzimetɔtrɔ mekplɔ ya mea ɖo. Ni d'obéissance ultérieure. Alo toɖoɖo sie tsona me o. Je m'explique. Ma agblɔe ke alo Des aɖe gens gɔme ale. Croient qu'ils sont sauvés. Amewo xɔse be yewo kpɔ ɖeɖe. Parce qu'à un moment donné, Elabena le ɣeyiɣi aɖe mea. Ils ont prié, ils ont dit, je reçois Jésus comme mon sauveur personnel. Wodo gbe ɖa eye wogblɔ be mexɔ Kristo abe nye ɖela tɔxɛ alo nye ɖela kple aƒetɔ nene. Ils pensent que croire simplement à ce fait les a sauvés. Eye wosusunɛ be axɔ enunɔnɔmea dzi se koa eye wokpɔ ɖeɖe vɔ. Il est vrai que c'est ce que la Bible dit. Eye enye nyateƒe le Biblia nyatsiwo nu. Mais on ignore que dans l'acceptation de Jésus comme sauveur, Ke míeŋlɔ be hafi alo le Kristo ƒe dzi xɔse abe ɖela nenea. Il y a une prise de conscience d'avoir péché. Eye edze be nàdo dzesi nu vɔ̃ ƒe agbe. Et un renoncement au péché. Eye agbe nu le nu vɔ̃ tsã gbɔ. Ce qui sera suivi plus tard par une vie d'obéissance à Dieu comme Seigneur. Eye esie le gbadzena yɔyɔ me nye toɖoɖo aƒetɔ abe aƒetɔ la nene. Ce sont des choses qui sont intimement liées entre elles. Eye nu siwo katã wolɔ woa ɖokuiwo ɖe nu le nɔnɔme ɖeka me. Le simple fait de dire j'accepte Jésus comme sauveur. Ke nu koe nye be axɔ aƒetɔ abe aƒetɔ nenea. Ne veut pas dire qu'on a la foi qui sauve. Ke eya gɔme me ega eya gɔme menye be míeɖo xɔse si eɖe mí o. Il y a d'autres éléments qui entrent dans la foi qui sauve. Eye nu bubuawo gakpena ɖe xɔse si eɖena me la dzi. Nous allons revenir sur ce point la semaine prochaine. Ke míava nyatsi ya dzi kɔsiɖa si me míava kɔsiɖa si la va me. Parce qu'il est très important que nous clarifions ces choses. Elabena ele vevie be míaɖe nu yɔ gɔme. Qu'est-ce que la foi qui sauve? Nu ke nye xɔse si eɖena me? Quels sont les éléments constitutifs de la foi qui sauve? Eye nu kawoe ƒoƒu sɔ wɔ xɔse si eɖea me? Nous reviendrons sur ce sujet la semaine prochaine. Ke míava nyatsi ya dzi kɔsiɖa si me míadze. Mais pour aujourd'hui, comprenez que si vous êtes sauvés, Ke le egbe ƒe ŋkekea mea, le egbea, mianye be ne menye be miekpɔ ɖeɖea. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Se eto xɔse me ye miekpɔ ɖeɖe. C'est-à-dire que vous ne le méritez pas. Elabena miemedze o. Parce que vous méritez plutôt d'aller en enfer. Edze be miayi ɖe zomavɔ me. Mais Dieu, dans sa grâce, Vɔa le Mawu to eƒe amenuveve me. Vous a sauvé. Eye eɖe mi. Il vous a donné la vie éternelle. Eye wòsɔ agbemavɔ na mi. Vous devez donc vous en réjouir. Edze be miakpɔ dzidzɔ. Et rendre grâce à Dieu. Eye miada akpe na Mawu. Vivre une vie d'humilité par rapport à Dieu. Eye mianɔ bɔbɔenyenye be agbe le Mawu ŋkume. Car vous ne méritez pas ce que vous êtes aujourd'hui. Elabena miemedze ne nu sie mienye gbe. Vous ne méritez pas d'être un enfant de Dieu. Eye miemedze be mianye Mawu vi o. Parce que nous étions des enfants de colère. Elabe mienye adɔmezui. Destinés à l'enfer. Eye miedze ne edzomavɔ. Et si vous n'êtes pas encore sauvé, Eye ne nye be miemekpɔkpɔ ɖeɖe oa. Nous vous disons que la grâce de Dieu est toujours disponible. Eye míele gbɔgblɔm be Mawu ƒe amenuveve egba le gbesɔsɔe. Paul parle de la richesse de la grâce de Dieu. Eye Paulo nuƒoƒo ɖo ku ɖe ekesinɔnu sie nye Mawu ƒe amenuveve. Elle est assez pour couvrir le monde entier. Eye eya nye ekeke ale gbegbe be yeate xe nuvɔa kpata. La grâce de Dieu est encore disponible. Ke Mawu ƒe amenuvevea egba le gbesɔsɔe. Vous pouvez y bénéficier Eye wò tsã le ate kpɔ gome le eme. si vous venez à Jésus-Christ. Eye ne eva Kristo gbɔ. Nous vous invitons à considérer ces choses Eye míekpe wò be ne nàte ma alé nu yɔ ɖe te. Et à demander à Dieu de vous éclairer le chemin qui conduit vers lui. Eye nàbia so Mawu gbɔ be neklẽ ɖe mɔ si ye dze kplɔna yame ame vana yamea gbɔ. Nous pouvons tout de suite vous dire Eye míagblɔ na mi fifi la be qu'il s'agit de reconnaître vos péchés, be miado dze edze be miado dzesi miaƒe nu vɔ̃wo. De les confesser et d'y renoncer Eye miaʋu eme eye miagbe nu woa gbɔ. En acceptant Jésus comme votre sauveur personnel. Eye miaxɔ Yesu abe miaƒe ɖela nene. Sans repentance, Eye e, dzimetɔtrɔ manɔmea. Recevoir Jésus comme sauveur ne veut rien dire. Ke axɔ Yesu Kristo abe ɖela nenea enya eya menye dɔ ɖeke o. Parce que de quoi va-t-il vous sauver? E, elabena nu ka mee bate ma ɖe mi le? Si ce n'est pas de vos péchés qui vous conduisent en enfer. Ne menye be miaƒe nu vɔ̃ sie kplɔ mi ɖe tsɔtsrɔ̃ me o. C'est pourquoi la repentance est essentielle. Eya ta eya wɔe be e, dzimetɔtrɔ ele vevie. Et les preuves d'une réelle repentance se verront après. Ke e, e, kakaɖedzi si ye tona dzimetɔtrɔ mea, wola ela va nɔ zeze ɖe gota. Si vous avez vraiment reçu Jésus comme sauveur, Nenye be miexɔ Kristo abe ɖela nene. Votre vie d'obéissance le démontrera. Ke miaƒe toɖoɖo va gbea ela ɖe afia. Ces choses vont ensemble. Eye nu yiwo katã wozɔna ɖe du. Que le Seigneur vous bénisse dans votre prise de décision pour lui. Eye Aƒetɔa neyra mi ɖe miaƒe nyamesosowɔwɔ ta. Et si vous avez besoin de plus d'éclaircissement, Nenye be miedze be yeaxɔ numekɔkɔa agbasɔ wua, vous pouvez nous appeler ou nous envoyer un message sur notre WhatsApp. Ke miasɔ eh, miaƒe eh, nyawo alo aŋlɔ nua ɖo ɖa mi le WhatsApp ƒe eh, nɔmbawo dzi. Au 90 13 34 92. Le 98 80 34 90. Nous ferons le plaisir de répondre à vos questions et à vos inquiétudes. Ke míawoa la dzi dzidzɔ be míana mi ŋuɖoɖo ne miaƒe nuxaxa kple ɖikeke siwo le miaƒe dziwo me. Nous vous remercions de nous avoir suivis. Ke míeda akpe na mi be mieɖo to mi. Que la parole de Dieu vous bénisse. Ke Mawu ƒe nya neyra mi. Nous allons terminer dans la prière. Eye míado gbe ɖa wu nu. Seigneur, nous te remercions pour ta parole. Nous te remercions pour ton amour, pour ta grâce, pour ta miséricorde, pour le pardon que nous avons en Christ. Nous te remercions pour tous ceux qui t'ont déjà trouvé comme sauveur. Nous prions que tu affermisses leur foi. Et nous prions maintenant pour ceux qui nous suivent et qui ne sont pas sûrs d'être sur le chemin de la vie éternelle. Nous prions que tu les éclaires afin de les amener à recevoir réellement Jésus comme le sauveur personnel. Seigneur, nous te remercions pour ce que Jésus a fait pour nous. C'est en son nom que nous te rendons grâce. Amen. Amen.